Mass is that for the fourth Sunday of Advent. Please remember in your prayers Vince McDermott, who died yesterday, the brother of Brian. Eternal rest grant unto him, O Lord. May he rest in peace. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Et ancora demicat iudicat. Iudica me, Deus, obiter causam meam, de gente non sancta, ab omni quo dolus opero. Amen. Quietus est originem quarum males operata esti, et quarum tristis nuncedit dum afflicit inimicos. Mitte lucem tuam, caritatem tuam, missa mihi dedum serentem, et adiu serentem montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, et ancora demicat iudicat. Confitebor tibi in sidera, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Sperandum magnum confitebor in salutare bonus mei et deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Introibo ad altare Dei. Et ancora demicat iudicat. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, qui peccavit nimis cogitatione et verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere tui, omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, benedicat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, qui peccavit nimis cogitatione et verbo. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificabis nos. Et plebs tua laudabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum a nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clama mea ad te vengat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Orate caeli de supra, et nubis pluant iustum, aperiatur terra, et germinet salvat ora. Caeli narrant gloriam Dei, et opera manum eius annuntiat firmamentum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Orate caeli de supra, et nubis pluant iustum, aperiatur terra, et germinet salvat ora. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Excite quaesumus, Domine, potentiam tuam adveni, et magna nobis virtute succurre, ut per auxilium gratiae tuae quod nostra peccata praefediant, indulgentia tua et propitiationis accelerant, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistulae Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, sic nos existimat homo et ministros Christi et dispensatores mysteriorum Dei. Hic iam quaeritur inter dispensatores ut fidelis sit quis inveniatur. Mihi autem pro minimo est ut a vobis iudicer aut a humano die, sed neque me ipsum iudico. Nihil enim mihi conscius sum, sed non in hoc peccati sum. Qui autem iudicat me Dominus est. Itaque nolite ante tempus iudicare quousque veniat Dominus, qui illuminabit abscondita tenebrarum et manifestabit consilia corium, et tunc laus erit unicuique ad Deo. Dai gratias. Prope est Dominus omnibus invocantibus eum, omnibus qui invocant eum in veritate. Laudem Domini loquetur os meum, et benedicat omnis caro nomen sanctum eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Anno 15 imperii Tiberii Caesaris procurante Pontio Pilato Iudaeam, tetrarcha autem Galilaeae, Herode Philippo autem praeter eius, tetrarcha Ituraeae et Traconitidis regionis, et Lysania Abilene tetrarcha, cum sub principibus sacerdotum Annan et Caiapha, factum est verbum Domini super Ioannem, Zachariae filium, in deserto. Et venit in omnem regionem Iordanis, praedicans baptismum paenitentiae in remissionem peccatorum, sicut scriptum est in libro sermonum Isaiae prophetae: Vox clamantis in deserto, Parite viam Domini, rectas facite semetas eius. Omnis vallis implebitur, et omnis mons et collis humiliabitur, et erunt prava in recta, et aspera in vias planas, et videbit omnis caro salutari Dei. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui. Orate, fratres. Suscipiet Dominus sacrificium de manibus tuis, et laudem et gloriam nominis sui habet properam nostram, tetiusque et patia sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursumus ora. Laudamus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant Domine nationes, premunt potestates caeli caelorumque virtutes, ac beati seraphim socia exultatione concelebrant. Cum tuis et nostras voces in unitatis deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus, qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Imperieta omnipotenti, Beata Maria Semper Virgini, Beati Michaeli Archangeli, Beati Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolibus Petro et Paulo, omnibus sanctis et duplicata qui peccata nobisque protegeant, rogare vobis. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ita praeco Beatam Mariam Semper Virginem, Beatam Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolibus Petrum et Paulum, omnes sanctos et duplicata orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum retribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Ecce virgo concipiet et paret filium et vocabitur nomen eius Immanuel. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sumptus muneribus quaesumus, Domine, ut cum frequentatione mysterii crescat nostri salutis effectus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Da gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erit Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium paraberet de lumine, et omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium paraberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quoquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Da gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et plaintes in hanc lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos inexplorabis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum, fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus populum ad te clamantem propitius respicet. Et intercedenti gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, atque beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Matris Ecclesiae pretis effundimus, misericors Virginis exaudi, per eundem Dominum nostrum. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedio, contra artificium insidias diaboli esse praesidium. Imperat illi Deus suppedite deprecamur, tuque in principes pollicis caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimum. Miserere nobis.